See on Tallinn-Tartu maantee. Ja see olen mina, kes pea igal teisel nädalal möödas seda maanteed maale sõidab. Ja tavaliselt näeb see välja nii. Või nii. Või äärmisel juhul isegi midagi sellist. Kas ma olengi post, kellest lihtsalt mööda sõidetakse, või on meie liiklusel midagi palju tõsisemat viga? Möödasõit on liiklusekspertide ja suurem osa üldsuse hinnangul kõige ohtlikum manööver, mis sa roolis teha saad. Näiteks juhtus selle tõttu eelmine aasta 28 kokkupõrget. Seda on päris palju. Ja möödasõitude tõttu on viimase 5 aasta jooksul hukkunud 10 inimest. Aga Tallinn-Tartu maanteel tundub võimatu kiirust jälgides seda vältida, sest neid, kes sõidavad liiklusvoost tunduvalt aeglasemalt, on küll ja küll. Näiteks tema. Aga miks ei saa me ilma mööda sõitmata? Kui jätame korraks välja Tallinn-Jüri lõigu, kus sõidab ööpäevas umbes 26 000 sõidukit, siis ütleb Maanteameti info, et eelmisel aastal sõitis Tallinn-Tartu maanteel keskmiselt 8000 sõidukit ööpäevas. Seega, minuga samal ajal liigub samas suunas ligi 166 autot. Tegelikult isegi kuni poole rohkem, sest suurem osa liiklusest toimub pigem päeval. Nüüd väike matemaatika ja saame teada, et ühel kilomeetril on seega umbes 2 autot, ehk umbes 1 auto iga 500 meetri järel. Ruumi nagu oleks, aga möödasõit võtab aega ja ruumi. Enamasti hakatakse mööda sõitma umbes 80 või 85 sõitvast autost või veoautost ja kui keegi oleks nii hull ja üritaks teha mööda sõitu kiirusega 90 km tunnis, siis oleks selleks vaja umbes 2500 meetrit vaba ruumi, 2,5 kilomeetrit. Aga päris elus sõidetakse mööda palju kiiremini. Kuhu ja miks nendel inimestel kiirem või miks nagu see mööda sõit nii vajalik on? Ohtlikumalt. Ja kui isegi mitte öelda, idiootselt. Ja need möödasõidud on nii ohtlikud ja kiired seetõttu, et vaba ruumi lihtsalt ei ole. No võib-olla kuskil öösel mingisugustel hõredamalt asutustega teedel on selline vaba ruum, aga enamasti tegelikult meil kuskil reaalsuses seda ei ole. See on Sirle Loigo, juhtiv korrakaitseametnik. Tema sõnul kiirustatakse palju. See kindlasti ei ole normaalne. See on tegelikult väga ebanormaalne ja meie ühiskonnas ei tohiks selles mõttes seda tolereerida. Teine kaubik. Kuid põhiline küsimus on siiski see, kas see kiirustamine tasub ikka ära? No see ajavõit ilmselt tegelikult on väga väike aine ja ma võin teile kinnitada, et noh, sinna Tallinnast Tartusse sõites te kindlasti esimeseks ei saa. Kui ma ka ise sõites Tallinn-Tartu maantee peal, siis no, pühapäeva õhtul Tallinna mulle tagasi tulles tegelikult on normaalne, et meil on seal mingi keskmine rida, kus siis tehakse mööda sõite ja ülejäänud autojuhid üritavad seal siis kuidagi niimoodi ellu jääda ikkagi. Seega, see, kes minust ja veel kolmest autost närviliselt ja kiirust ületades mööda sõitis, võitis heal juhul 30 sekundit. Miks ta seda siis teeb? Erinevat liiki, erinevaid sõidukeid on tegelikult tulnud väga palju juurde ja see tähendab seda, et meie teedel liigub oluliselt rohkem inimesi, oluliselt rohkem sõidukeid ja eks see kõik põhjustabki seda närvilisust ka. Siiski, pean samuti tunnistama, et 80 sõitjad on tihti ka jube tüütud ja selline kolonnis tiksumine ajab ikka närvi küll. Täna sisuliselt see maanteel sõidetakse kolonnis. Eesti inimene kahjuks kolonnis sõita ei oska. Nii nagu me tahame elada, et me ei näeks naabrimaja, nii me tahame ka seal maanteel liigelda niimoodi, et tagant peeglist kedagi ei paista ja ees peeglist kedagi ei paista. Kahjuks ei ole meie teedel enam võimalik. Et meid seal teedel liiklemas on nii palju, et sellisel viisil liigelda enam ei ole võimalik. Ehk kolonnis sõit on uus paratamatus ja mööda sõitma võibki jääda.
ja kõik 80-ga sõitjad, pange nüüd tähele. Kui te sõidate alla piirkiiruse, siis tuleb sinna taha peeglisse sageli vaadata bussi taskus see kolonn mööda lasta ja ärge minge kindlasti sõitma sinna tipptunnile. Aga kõik need inimesed, kes sõidavad lubatud piirkiiruses peavad kinni, siis sellest, et keegi seal närviliselt taga üritab sõeluda, sellest ei tohi välja teha. Ehk tuleb lihtsalt olla kannatlik. Kui me lõpuks iga üks peaks sellest piirkiiruses kinni, üritaks selle raames nii-öelda nagu liikelda, siis ma arvan, et ka lõpuks need inimesed, kes neid ohtlikke möödasõite teevad, et kui sa hakkad massist eristuma, siis lõpuks hakkab sul endal vaimelik.